Waje ku ijwi rimwe 27, ijwi rimwe 27. Ni ya shusho nyene ya vya bindi twahoramwo vyitwa TMI, aho dusabwa ko buri mwizera wese, buri mwizera wese, haguruka mwene wacu, haguruka, buri mwizera wese genda uzana umuntu, azana umuntu, we wihagararire ngaha. We nawe uri umwizera, uja kuzana umuntu. Imana iguha umugisha. Aha, urakoze. Nawe uri umwizera, wemeye ivyo yakubwiye, wabatijwe, wihanye, genda uzana umuntu. Urakoze. Nawe wavyemeye, wihanye, genda uzana umuntu. Banka baza gusa buke buke. Kurya nyene yavyanse, wagize neza kuvyanka, n'ubundi ntibashoka bavyemera. Wabonye we ko wagiye akanka, ntibashoka bavyemera, mugabo tugumiza ko wabonye ko wewe aciyaza, we wavyemeye. Imana iguha umugisha cyane. Genda uzana uwundi nawe. Uwemeye naze, nawe wumva ngwino. Murakoze cyane. Bageze kuri batandatu. None rino shengero urabona mwese mutava muherera ngaha, umwe azana uwundi, uwundi azana uwundi. Imana ibaha umugisha cyane. Ariko ntibihereye aha, nawe usabwa kugira nte? Kuzana uwundi. Imana ibaha umugisha cyane. Ni igitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma, igice cya 5, duhere ku murongo 18 kugera ku murongo wa 22. Mu Bareyubeni n'Abagadi n'igihimba c'umuryango w'Abamanase harimwo abantu b'intore, bari abahinga bo gutwara inkinzo n'inkota no kurasana. Mu Bareyubeni n'Abagadi n'igihimba c'umuryango w'Abamanase harimwo abantu b'intore, bari abahinga bo gutwara inkinzo n'inkota no kurasana, b'abahinga bazi kugwana. Bose na bose bari 44,760 bazi kugwana. Aba bagabo uyu tia toujours uyu kwidefire technique za jia, uyu master guide. N'uyu ni master guide. Imana iguha umugisha, chef de zone. Bazi urumva ibya jia babizi neza. Kuririmba, uririmba ijwi rihe? Rya gatatu. Harya rya gatatu bagita alto, tenor, tenor. Nawe irya mbere, irya mbere ni soprano. Haleluya! Jenda yaririmba yose arani icyarimwe. Abakuru b'ishengero, umaze gutwara ishengero imyaka ingahe? Imyaka irarenga 6. Nawe gamuze umwaka nturakwira, wewe uri mushasha, ariko imyaka 6 urumva ko uri umuhinga. Ngo bazi ingene ivy'ishengero bigenda, bazi kubitunganya neza cyane. Ngo bari abahinga mu by'ukuri, ngo mu ntambara, mu ntambara, mu vy'intambara, ngo hariho abantu barasa n'isazi bakayirasa. Aba rero ngo ntibari basanzwe, mugabo Bibiliya imbwira ngo bari ibihumbi mirongo ine na bingahe? 44,760 bazi kugwana. Bukeye batera Abahaguri na Yeturi na Nafisha na Nodabu. Maze murongo wa 20, batakambiye Imana muri iyo ntambara, iragira nte? Irabumva, kuko bagize nte? Bayizigiye. Iragira nte? Irabatabara. Yesu nashimwe. Ndagomba ngo aya majambo ahambaye cyane tuyahe agaciro. Ubwa mbere ngo batakambiye Imana muri iyo ntambara, iragira nte? Irabumva, kuko bagize nte? Bayizigiye. Iraheza iragira nte? Irabatabara. Yesu nashimwe cyane. Nagomba ndababwire ngo bino bikorwa tugomba gukora si ibyacu, ni iby'Imana. Yesu nashimwe. Kijya gikorwa cy'ivugabutumwa si icy'iwacu, ni icy'Imana. Buri shengero ryose rirasabwa n'imiburiburi kugira site y'ivugabutumwa, kugira mu kwezi kw'icenda mu mwaka uza ishengero ritazoba rifise site y'ivugabutumwa ngo tubatize mu kwezi kw'icenda, iryo shengero rizoba ryagizene, ryataye umurongo w'ivyo turiko. Ariko kandi mu kurindiraho, ishengero rigomba kuba rikora ivugabutumwa ry'inzu ku nzu, kubera ko aha hantu tubwirwa iki? Tubwirwa ngo nyabuna abantu b'Imana, nyabuna abantu b'Imana. Hari abantu bafise amatelefone, abantu bafise amatelefone, turabe nanjye ndayifise ngiyi. Iyo tugenda kwandika, twandika ivyo Yesu atubwiye akunda, tuyakoresha ivugabutumwa, kuko arashoboye gukora ivugabutumwa. Apana gusa ko tuguma tujya kuraba ibintu bitari mu rutonde rw'abana b'Imana. Noneho Bibiliya imbwira ngo bamaze gutakambira Imana, Imana ikabumva, ikabatabara. Umurongo wa 21 uvuga ngo iki? Banyaga amasho yabo, ingamiya ibihumbi mirongo ingahe? 50. Ku bantu 47,000, mwumva umwe wese atwara ingamiya zingahe? Imwe imwe. Reka tuvuge imwe imwe, kuko ntibazigabura, ntiziribwa. Ingamiya ni nk'imbeba n'inkwavu n'ingurube, ntiziribwa. Umuntu umwe wese aratwara imwe imwe, sibyo? Mu bantu bose, mu basoda bagiye kurwana, umuntu wese mu byo banyaze aratahana iki? Ingamiya. Si aho honyine, tubona ngo haruhande y'ingamiya banyaga intama 250,000. None abantu 50,000, kuko bari 47,000, wumva mu 250,000 umwe umwe aratwara intama zingahe? Zitanu, zitanu, zitanu. Nge ingamiya, intama zitanu, umuntu umwe mze ingamiya n'intama zitanu. Haleluya! N'indogoba 2000, indogoba 2000 ku bantu 50,000, na 2000 ku bantu 50,000. Izo tuzihoze, kuko urumva bose ntibaza gukwigwa, ziza gutwarwa n'abashefu. Ego, murabitoye rwose. Izo tubanze tuzihoze. Bafata mpiri abantu 100,000, tubagaburira abantu 50,000. Bangahe? Bangahe? Haguruka, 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 haguruka. Mzee, tora babiri ubajane hariya ku muryango. Tora abo babiri aho nyene, aho nyene. Haguruka, hindukira murabino. Fata babiri nawe ujane hariya. Jana, tora babiri, rondera abo uyora aho, hitana abo ubonye bose. Tora babiri nawe shefu, tora babiri, uhitana abo ushaka bose. Yora nawe, tora babiri uja tonda ku murongo hari imbere yabo. Ha? Ingo mwabahizi mwe, rimwe, kabiri, gatatu, defira muza. Ingo mwabahi ja mu rugamba, ni wa musaraba uturongoye, Kristo n'umugabisha atuja imbere. Bafate gumya, gende, fata imyami, hanga ibendera, mwabaheze nimubandanye muje mu rugamba. Ehu musaraba uturongoye. Ndabifurije umunezero nk'uyu mu bwami bw'ijoro, aho tuzoba dutabarutse intambara zose twagwaniye muri iyi si, dufise iminyago mu maboko yacu. Daniyeli asozera igitabo cyiwe avuga ati: "Abashikanye benshi ku kugororoka bazokwaka nk'inyenyeri." Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu.